안녕하세요 여러분, 반갑습니다. 고덕아마존공인중개사 이현실입니다. 저는 그 택지 토지를 가지고 한번 나와봤습니다. 그 신도시에 70평에서 80평 정도 점포겸용 택지를 지을 수 있는 이 토지, 그리고 신도시 바로 옆에 한 200평이 넘는 자연녹지 바로 옆이 불악산 숲세권, 그리고 그 주변은 인프라 구축이 되어 있는 생활하기 편리한 그러한 토지. 신도시의 작은 평수 아니면 구도심의 넓은 평수, 여러분이시라면 어느 토지를 선택하실까요? 신도시? 구도시? 나라면 신도시의 작은 평수지만 좀 더 이렇게 인프라 구축이 확실한 신도시로 가겠다, 아니면 조금 빠진 바로 옆에 숲세권 넓은 토지 이쪽을 선택을 하겠다, 어느 쪽으로 가시겠습니까? You're the wind in my sails, you're the pull of the sea, you're the wish in the well, you're my faithful belief. If the whole wide world was offered to me, still you'd be all I need. You're the first of the year, a warm kiss in the cold, you're the whisper in my ear when I need it the most. If I was cast on an island and could only bring one thing, still you'd be all I need. All I need, I need. How do I say how much you really mean when I can't find no words to speak? Just know you're all I need. With a weight on your chest, I can feel it too. I'll take your worst and the best, I'll be there for you, like you're there for me, 'cause you are all I need.